Мускавра пулнӑ май Михаил Игнатьев Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗпе Александр Ткачевпа тӗл пулчӗ. Ҫураки ӗҫӗсене мӗнле хатӗрленнине тата республикӑра агропромышленноҫ тытӑмне аталантарассине сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Михаил Игнатьев иртнӗ ҫула та, кӑҫалхи пӗрремӗш квартала та ял хуҫалӑх тытӑмӗ ӳсӗмпе вӗҫленине палӑртрӗ. Усӑ курман ҫӗрсем хальлӗхе пур, анчах вӗсене ҫитес икӗ ҫулта пурне те пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесшӗн. Ҫӗр хучӗсене ҫирӗплетес енӗпе Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче малта пырать. Агропромышленноҫ енӗпе наци проекчӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа республикӑри ял хуҫалӑхне 25 миллиард тенкӗ килнӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫӑмӑллатнӑ кредитсем илсе килти хуҫалӑхсене аталантарнине каларӗ. Пахча ҫимӗҫ аш-какай туса илнӗрен потребитель карҫинкки ытла хакланса каймасть. Ҫапах та республикӑра пысӑк хуҫалӑхсене аталантарассипе ҫине тӑрса ӗҫленине каларӗ. Александр Ткачев Чӑваш Енри ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен ӗҫне курнине хакланине палӑртрӗ. Эсир импорта улӑштарас ҫул ҫине тӑнӑ. Ку тӗрӗс, терӗ. Выльӑх-чӗрлӗх шутне чакармалла маррине каларӗ. Хӑй енчен вара пур енлӗн пулӑшма шантарчӗ. Бюджета тӗрлӗ тӗслӗ корректировка кӗртеҫҫӗ. Ҫавна пула эпӗ илсе килнӗ хамӑн письмосене ял хуҫалӑх предприятийӗсем, ял хуҫалӑх ертӳҫисем ыйтнине, мӗншӗн тесессӗн пирӗн ял хуҫалӑхе пулӑшмашкӑн укҫа-тенкӗ пӗлтӗр те кӑштах ҫитеймен, кӑҫал та ҫитмест. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ инвестпроектсене эпир хута ятӑмӑр, вӗсене пирӗн малалла та субсидир туса пырас пулать. Александр Николаевич хӑйӗн сӑмахӗпе ҫирӗплетсе каларӗ, Чӑваш Республики ял хуҫалӑх ҫыннисем тӗрӗс-тӗкел ӗҫлесе пынӑ, пыраҫҫӗ те. Эпир лайӑх ӗҫлекен регионсене, ял хуҫалӑхӗ аталантаракан регионсене яланах хатӗр пулӑшмашкӑн тесе. Вӑл пире хавхалантарать. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех Транспорт министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвне хутшӑнчӗ. Раҫҫей Правительствин вице-премьерӗ Аркадий Дворкович кризис вӑхӑтӗнче тӑкаксене чакарма тӑрӑшмаллине, расхутсене тишкермеллине палӑртрӗ. Иртнӗ ҫул Египета тата Турцие самолетсем вӗҫме чарнӑ. Вӗсем вырӑнне ҫӗнӗ маршрутсем уҫмалла. Хуласемпе ялсен хушшинчи ҫул ҫӳреве малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрассине, ҫӑмӑллӑхсем парассине каларӗ. Футбол енӗпе 2018 ҫулта иртекен тӗнче чемпионачӗ тӗлне ҫулсем тӑвассине тата Крымпа ҫыхӑну йӗркелессипе малашне те ӗҫлессине каларӗ. Михаил Игнатьев лару умӗн ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттернине пӗлтерчӗ. Вӑл Раҫҫей транспорт министрӗпе Максим Соколовпа республика тата Шупашкар юбилейӗсем тӗлне тума палӑртнӑ объектсем валли укҫа уйӑрасси пирки калаҫнӑ. Пурӗ кӑҫал ҫул-йӗр фончӗ валли федераци бюджетӗнчен пӗр миллиард тенкӗ килмелле. Пӗрлехи хысна виҫҫӗ тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш миллиард тенкӗпе танлашӗ. Унпа 50 ҫухрӑм ҫул тума палӑртнӑ тепӗр 100 ҫухрӑм юсӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртӗҫ. Шупашкарти Мускав кӗперӗн строительстви малалла пырӗ. Унсӑр пуҫне Фучикпа Айхи урамӗсен хушшинчи ҫавра ҫула туса пӗтермелле. Федераци ҫулӗсене юсасси пирки те калаҫнӑ. 2019 ҫулччен вӗсене пурне те пахалӑхлӑ шая ҫитермелле. Республика территорийӗнче Мускав тата Ҫӗрпӳ, Чӗмпӗр ҫулӗсем вырнаҫнӑ. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех Раҫҫей чукун ҫулӗсем компани президенчӗпе Олег Белозеровпа тӗл пулнӑ. Вӗсем валли кирлӗ таварсене республикӑра тӑвасси пирки калаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.